Kua waitohua e ngā iwi e rima o Te Hiku o Te Ika te whakaaetanga e tau ai wā rātou tono Tiriti o Waitangi, ā, ko Ngāti Kahu tētahi o aua iwi e rima rā. Tuia atu ki tēnā, tērā ētahi o Te Tai Tokerau te whakapuaki whakahē e pā ana ki te noho whakatāuteute a ētahi o ngā uri o Ngāti Kahu ki roto o Taipā. Nā, kei konei a Ahorangi Makere Mutu nō Ngāti Kahu Ki te āta wherawhera ake i ēnei take, e te māreikura tēnā rā koe. Tēnā rā koe. Nā, kei konei a Prince William, me te mōhio iho ka tū a ia hei Kīngi ā tōna wā, ka kaha ake rānei tā tātou aro ki a ia me te arikitanga o Ingarangi a taua wā rā i raro i tōna mana? Ko taku tino tūmanako, e, e hakarere kē ngā whakaaro o Ngāi Pākehā ki a Ngāi Tātou. Ka kite au i te, te maha o te mahi e mahia ana e te United Nations kia kitea i te ao katō he aha tēnei me te mana o te iwi taketake. Ka tae ki te wā a, a tēnei tangata, a Wiremu, ka hakarerekē pea ngā whakaaro o te Pākehā nō reira ka pai te aro atu ki a ia. Koia nei taku tino tūmanako. Ka pai, kia huri ake tāua ki te whakataunga i waitohua rā e koutou i ngā rangi whakatā nei, iti te uara inā whakaritea ki te rahi o te whenua i raupatuhia. He aha koutou i whakaae atu ai kia waitohua e koutou? Kua roa Ngāti Kahu e kōrero ana mō tēnei, nō te mea kua tuhia e Ngāti Kahu ngā whenua katoa E rite ana kia hakahokia mai. Ā, e tika ana tō kōrero, he iti tonu, he iti noa iho. Engari, ko te kōrero a ngā kuia me ngā kaumātua, he pai ake tēnei i te kore noa iho. Nō reira, mō tēnei hakatupuranga e pai ana tēnei. Waiho mā ngā hakatupuranga kei te haere mai kia hakahokia mai te toenga o ngā whenua. Te tino hiahia o Ngāti Kahu kia hakahokia mai te katoa o ngā whenua kua tāhaengia. Ki ō whakaaro āhea tutuki ai, āhea ngā uri o Ngāti Kahu kite ai i ngā hua o tēnei whakataunga, o tēnei whakaaetanga nei? Oh, te tino tūmanako i tēnei tau. Ā, kua kōrero atu ki a Chris Finlayson i tērā tau mō te hakahokia mai o wētahi pūtea hei hakapai, hei hakatikatika i ngā marae me ngā papakāinga o Ngāti Kahu. Kāhore anō kia tae mai aua pūtea, engari ko te tūmanako a tēnei tau pea Ka tae mai, ka tīmata te taenga mai o wēnei hua. David Rankin, kua puta mai he kōrero i a ia e pā ana ki te noho whakatāuteute a ngā pōpata ki roto o Taipā. Hei tāna he mana, e kāre ō rātou mana, ō rāua mana whenua ki reira, hei tāna, nō Hone Heke me tōna hapū o Matarahurahu te mana whenua ki tērā takiwā, he pēhea ō whakaaro? Ā, koia nei taku kōrero ki a Rāwiri, Me haere ki te pānui i te rīpoata o te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi, arā, te Muriwhenua Land Report. I reira ka kōrerotia ngā kōrero e pā ana ki Māheatai, ā, koia nei te ingoa tika mō Taipā. Ā, kua tukua atu aua whenua e Ngāti Kahu ki tētahi Pākehā a Gerard Ford, ā, he tākuta, ā, kia pai ake pea kia ora, hakaorangia a Ngāti Kahu i te, i ngā māuiui, ā, me ngā mate o te Pākehā. Ka tukua atu ki a Gerard Ford, kua, kua mahue atu aua whenua e, i a, um, Gerard Ford, Kātahi ka tae mai a Ngāpuhi, a Matarahurahu, rāua ko Te Rarawa ki te whawhai mō wēnei whenua o Ngāti Kahu. Ā, kai reira a Ngāti Kahu e mātakitaki ana i wēnei tokorua e whawhai ana. Ā, nō reira, nō reira i haramai a Matarahurahu. Engari te roa a Matarahurahu e noho ana i waenganui i a Ngāti Kahu, wā rātou kōrero ināianei he, he hapū rātou nō Ngāti Kahu. Ā, nō reira, taku kōrero atu ki a Rāwiri, e pai ana. Ā, he tino mana whenua ngā pōpata i Taipā. Kia ora rawa atu koe e te Ahorangi, tena rawa atu koe, ko rangatira katoa matou o te karere i a koe, kia ora ra. Ae, tena koe.